Estéreo 106.5 FM. Sunquchaykipi, como tú lo querías. Rimarinchik, rimarinchik. Tarcisio Quispe chayaykamun ancha ancha uyarinayki qichwa siminchikpi programa regional. Chayaykamun wasikiman llaqtaykiman. Tukuy willakuykunawan rimanakuykunawan. Pusaq paniyuqta sapa punchaw. Kuskanchakusun Radio Jarivento 106.5 FM sunquchaykipi. Rimarinchik, rimarinchik. Allin tuta kachun wawqichallaykuna panchallaykuna allin tuta kachun rimakuykullaykichik punta qallaypiqa taytanchikpa sutinpi chaynallataq riki sapakamata riki maypi chaypi tarikullasqaykichikman hina kay Huamanga suyupi, Suku suyupi, Vincho suyupi, kay Huantalaw suyupi, Kulluchaka, atención Kulluchaka kaqllam riki ña qallaykullanqaña Qhapaq Ruru programallan chaynaqa qawan qawanllan tarikullanaykichik. Chaynallataq riki, a ver, Santo Tomás de Pata, Angaraes, chaynallataq riki Acobamba, chaykunapi kaqkuna qamkunapaq rimakuykulla riki llapachallaykichikpaq chaynallataq riki sasachakuyniyuqkunapas kay programanchikta uyarichkanku kay Vincho llaqtanchikpi mana ima noticiapas kachkanraqchu kunankama riki wawqichallay panichallay chaynaqa riki ña rimariyninchik kay kunan horas chaykaramunña kay Radio Jarivento 106.5 FM nisqan wayra wasintakama chaynallataq redes sociales plataformas digitales nisqantakamapas. Atención vinchos, atención vinchos, kay willakuy riki vinchospaq iskay kachkan willakuy riki wawqillaykuna pallaykuna. San Luis de Picha, kay distrito Vinchos ukupi, Mayobamba 1, Mayobamba 2, qamkunapaqmi kay willakuy. Paqarinmi riki asuykamullachkanqa promotora de pensión 65 huk sumaq sipas riki watukamusunkichik machuchakuna payachakuna chaynaqa wasillapi suyaykunaykichik. Paqarin riki San Luis de Picha, Mayobamba 1, Mayobamba 2 tupaykusuchkankichik riki mana tarispaqa yanqañataq yanqañataq. Bueno, chay willakuy riki wawqichallaykuna panichallaykuna atención vinchos, kay San Luis de Picha, Mayobamba 1, Mayobamba 2 paqarinman chayaykamuchkan riki promotoraykichik, promotoraykichik de pensión 65. Kunan punchaw tarikullarqa Vinchos ukupi, istañataq Arizonapi tarikullasqa. Chaynata riki aviso a la comunidad, wawqichalay panchalay, aviso a la comunidad. Vinchospi riki achkaq mana cobraykuyta atichkankichikchu, pensionikichikta amaña uraykamuychikñachu, yanqa upa gastomanñam bajamuchkankichik. Chay pensionchaykichik cobrakunaykichikpi, chay pensión 65 man nichkaniqa. Ya ama bajamuychikchu pensión 65 cobraq, porque manam cajero nitaq kay Huamangapi Banco de la Nación pagasunkichikchu, astawanqa kay 20 de marzo nisqantañam pagasunkichik carrito pagador. Chay punta manaraq chaskiqkunapaq rikaw, chayllaraq chayllaraq riki sutikichik lluqsiykaramurqa. Hinaptin qamkuna suyapayachkankichik haykapitaq ñuqallayqa, haykapitaq ñuqallayqa, ni tarjetaypas kanchu nispa. Chaynaqa 20, atención, 20 de marzo riki uraykamunaykichik Vincho llaqtaman, único día 20 de marzo, huk punchawqa manam carrito pagador chayamullanqachu. Kaykunam karqa willakuy riki wawqillay panillay kay aviso a la comunidad kaytaqa manam pipas maypas churamunchu astawanqa voluntariamente riki willayta chayaykachimullaykiku wawqichallay panchallay. Chaynataq kachkantaq huk willakuypas riki mastaqa kay punchakunapi willachkasunchik atención personas con discapacidad distrito Vinchos kay 13 hamuq kunan hinata riki a 13 de marzo kanqa huñunakuynikichik kay Vinchos ukupi programa Contigo chayñataq riki chay programa este animales menores qamkunapaq yachasqaykichik qayna wata qillqakurqankichik riki chay uywachata chaskinaykichikpaq qillqasqa kachkankichik achkallay achka qamkunan riki kay personas con discapacidad asuykamunaykichik chaypi uyarinkichik chaymantaq riki hamuchkanqa desde gobierno regional riki parlarinaykichikpaq gobierno regionalmanta pacha asuykamuchkanqa kay miércoles 13 de marzo punchaw. Pero willakuykunaman willakuykunaman riki yaykullasunchik wawqichallay panichallay a ver ima willakuywan qallasunchik kay willakuywan yari kay congreso riki golpe de estado o golpe congresal nisqanta riki ruraykullachkan manam kunanllachu paykuna acostumbrado ña wawqillaykuna pallaykuna kaykunawan chaymiki marcha nacional nisqanta riki organizaciones sociales riki ña riki convocanakuykuspanku puririchkankuña riki mana paykuna kasunchu nosotros somos los papachas del Perú nisparaq Boluarteñataq yo soy mamacha del Perú mana wawqillaykuna paykunaqa empleadonchikmi manam papachanchik mamachanchikchu paykunaqa empleadonchikmi akllaykurqanchik riki chaypi tiyaykuspa kay nanachikuwananchikpaq mana nanachikuwanchikchu hinaptin riki mana allinchu chaynaqa wasinkuman ripunanku riki wawqichallay panchallay astawanqa chay bicameralidad nisqantapas aprobakuykunkuraqtaq bicameralidad nisqantapas aprobakuykunkuraqtaq kay hacha congresistakuna wawqichallay panichallay a ver chaymanta rimaysun maypitaq kachkan ajá kaqariki kay riki kaychapianchu kaychapianraq kaychataraq congresomantaraq rimachaykullasun chaymantaña riki musuq premiermanta rimarisunchik. Presidente mesa directiva del Congreso tayta Alejandro Soto riki nin kunanqa ñamika aprobaykunchikña chay reforma constitución nisqanta chaymi kunanqa riki kutiriykamunqaña puntata riki punta vidachata chaytaqa mana riki warmakunaqa riqsinchikñachu riki año 2000 manta o puntachanmanta 90 manta hanayman nacikuqkunaqa ni riqsinchikñachu riki pero qhipaman kaqkuna nisusiqa machu payakuna nisuqa riqsinkuraq de 40, no, 50, 60 años atrás chaykunaqa riqsichkankuraq chaypiqa karqa Cámara de Diputados, Cámara de Senadores chaymi kutiriykamun kaq hinaptin kunan riki usyusukuna mas miranqa ima rurayninkutaq paykunapaq a ver imatataq paykuna proyectota ruran manam paykunaqa todo ley ley chay ley qawananpaqqa manam necesariochu tanto tanto runa riki kunanqa paykuna nombranakunankupaq chayta aprobakuykunku reelección de congresista nisqanta chay paykuna chayllapi muyukunankupaq hukninraq hukninraq Cámara Diputadopiraq Cámara Senadorpiraq muyukunankupaq paykuna aprobakuykunku arí quizás kunan kay kay reforma constitucional nisqanwan riki kunanllaña kay hasta 2026 riqsisunchik como Congreso de la República chaymantaqa kay Congreso de la República nisqan rimayta qunqasunchikña kunanqa riki chay 2026 mantaqa incluso campañamanta riki qawarina kanqa Cámara de Diputados, Cámara de Senadores chaynanpawanña chaynanpataña manaña congresistas nisunñachu sino senadores, diputados nispaña diputadokunaqa llaqtanchikpipas kantaq riki chay raymi punchawkunapaq chaypi sutinta riki apanqaku hina chayna puntamanta riki kaq astawanqa kay tayta Fujimorimiki kay reforma constitucional nisqanta ruwaspan riki chay congresollapiña riki tukurun riki puro congresistas ociosos mana valeq atiysapa tukuspanku munasqanku rurakuq ña kaymanta rimarqaniña pasaq rimaykunapi a ver imataq rurayninku paykunapaq paykunaqa bonos bonos kikillankupaq wayqallankupaq uytullankupaq paykuna munaysapa kakunku aspanku paykuna munachkanku gobernayta llapachallan poderes del Estado nisqanta. Chaymiki paykunapa ruraynin, hinaptinqa chayqa ima llaqtataq beneficianchu, mana wawqillaykuna pallaykuna kikillankutam benefician chay mana allin ruraykunaqa riki wawqichallay panchallay, mana allin ruraykuna nini porque mana terminonpichu ruranku. Pero kusisqa kunanqa chullan chakillawanraq tusukachanku, kaqay kay presidente del Congresopas ninraq riki, hemos hecho historia. Hamuq eleccionpiqa parlamentariokunapas kunanqa, claro, parlamentarios chayna sutin kanqa, manaña congresistas nisunñachu. Parlamentariokunapas kunanqa allinta llamkaykusaqku, hemos hecho historia nisparaq. Kunanqa kanqa senadores, diputados, chay camarakuna kanqa. Mana chayllachu reeleginakusaqku atiy atiyta, senadorraq, diputadaraq muyurisaqku wiñaypaq. Chaymi wawqillaykuna pallaykuna mana ñuqanchik votonchikta qunanchikchu kay wiraquchakunaman, mana qunanchikchu votonchikta. Pero paykuna riki artewan tukuywan riki chay congresopi, bueno, manaña riki congresoñachu kanqa, astawanqa riki parlamento, chay parlamentopi tiyakunankupaq wawqichallay panchallay, paykuna riki kunan leyta ruwakuykunku paykunapaq, mana llaqtapaqchu. A ver, llaqtata imapitaq kay beneficiarunqa wawqillaykuna pallaykuna. Más suwakuna, más chay ociosokuna mirakunqa rikaw. Kunan kachkan riki 130 aw congresistas. Hinaptinqa kay Parlamento de Cámara, Senadores, Diputados chayqa haykamantaq mirarunqa, achka suman. Yaqa 200man mirakurunqa rikaw, mastaraq, más ociosos, más gasto. Más bien menosyanman wawqillay panllay chayqa ninpa nirqani, kunapi yapasunchik, es suficiente iskay por región, un titular y un suplente nada más, chaychalla kanman. Titular imapas pasaptin suplente kanman, nada más. Lima achka kasqanrayku hinañay riki, cono norte, cono este, cono sur, chaynanpaña kachun. Tawan conokunamanta, son 8 congresistas, 4 titulares, 4 suplentes, nada más. Tenqa 25, como 25 kaptinqa haykataq, 29, 29 congresistas o legisladores chaynalla riki wawqillay panillay. Kunanqa mirakuchkanku, ya suficiente 50 chay titular suplentewanña riki, ñuqalla chaynata nini, pero manay chaynachu riki kachkankuna, astawan paykuna mirakurunku yaqa imapas hinaña riki kay leykunata aprobakuykuspanku. Manam kay beneficiawanchikchu. Paykuna todo beneficio, paykunapam kan carro, paykunapam kan combustible, prácticamente gratis, paykuna yachakunku estadopa pagasqan. Bañon limpiaq, oficinan limpiaq, wasin limpiaq, estado pagan wawqichallay panchallay. Y chaynapi tanto, tanto, yaqa 3000 wawqillaykuna pallaykuna llamkapakunku kay congresopi. Yaqa chayna, porque asesornin kan sapa congresistapa iskay, kimsa. Secretarianqa kan, chayllapiraq haykañataq, hayka runañataq wawqichallay panchallay. Paykuna riki como congresista kayninpi asesor kan, como mesa directiva o chay comisionkunapi asesornin kan. Prácticamente manam valinchu ñuqamanta kay Congreso de la República. Puchukanman, wichqakunman ñuqamantaqa. Pero manay wichqakunqachu, manayá, porque paykunaña aprobakuykunkuña masta miranankupaq. Imata ruwananchik ñuqanchik, mana votonchikta paykunaman qunanchikchu. Qunanchik riki huk partidokunaman, mana kunan actual partidomanchu, pero yaqa llapanpas chaynallataqyá rikaw. Chay fujimoristakuna riki huk partidokunawan yaykunqa riki huk sutikunawan, mana ñuqa fujimoristachu kani nisparaq. Yaykuruspañataq, yo soy puro Fujimori nispan pachakuykunqa. Chay Alberto Fujimoripas ña campañanta qallakuykunña. Ña riki chay redes sociales lluqsikamunqa, ña hinaspa imakunata chay rimakachanqa, porque paysi riki kan candidato mana Keikochu, chaychiki Keikoqa riki mana taytan Alberto Fujimori lluqsimunantaq munarqachu. Lluqsiramunqa hinaspa pay candidato kanqa, hinaptin ñuqa mana atisachu candidatayta nispan riki chay PPKpa tiemponpipas chay turin Ken hurquramuptin kutiykachirqa riki cárcel ukuman. Kunan hawapiña kachkan. Chay Corte Interamericana de Derechos Humanos nisqanpas niykamun. Bueno, hamuq killakamaraqyá suyachaykusaykiku, porque mana sumaqtachu riki prepararqaku. Alberto Fujimori riki lluqsikaramun cárcel ukumanta riki kay Tribunal Constitucionalpa sayapakusqan. Tribunal Constitucional hina fujimoristakuna riki chay runakuna chay riki jefenkuta kachaykachin. Chayna wawqichallaykuna es una mafia kay fujimorismo. munarqanki piñakunaykichik ima niwanaykichik kaptinpas chaypunimá ruruyninkuman hinamá chaynata qawarinchik wawqillaykuna panillaykuna chaynamá chay ruruyninku kay congresistakunapa futuros parlamentarios o futuros cámaras de senadores diputados mana imapas valenchu chay mana. Bien wawqillaykuna panillaykuna chisi nirqaykichik chaymanñataq riki yaykullasunchik chisi nirqaykichik riki tayta Otárola o Matárola pay riki renunciakurqa ña riki chisi renunciakuyku astawanqa Canadapis kasqa riki chaypi imataya riki rurarqa seguramente llaqtanchikta rantikurqa litionchikunata llapa minanchikkunata riki empresas canadienses nisqanman porque chay empresas canadienses kay Perú suyupi munaychakuchkanku riki pero chay empresas canadiensesqa mana empresa canadiensechu sino canadiense sutiwan chay Reino Unido Gran Bretaña empresakunam chaykunaqa ya Canadá sutiwan kay Perú suyupi kachkanku disimulawchalla riki nosotros no somos Reino Unido, somos canadienses nispa mana yachaqtaq chayna engañawanchik riki wawqillaykuna pallaykuna tantos tantos empresas mineras a ver chay Grupo Romero chay chaykunapas chay pertenecen riki chaynata riki chay Benavides chay Roque Benavides chay empresas mineras canadienses wawqillaykuna socionkuna pero chiqap dueñonqa riki empresas canadienseskunapaqa chay Gran Bretaña o Reino Unido chaypi kaqkunam riki paykuna riki mana chay Reino Unidopi kaqkuna ni churinpas ni ayllunpas kanmanchu oficinista na todo jefella paykuna kanku todo jefella mana sirviente kanmanchu ni baño pichaq ni chofer nada paykuna kanmanchu choferpas huk lawmanta riqlla empleadokuna chay wasi pichaq chay jardines ninqa parquichakuna limpiaq todo extranjeros wawqillaykuna esclavonku paykunata chay runakunam kay Perú suyupi lliw llaqtakuna munaychakunku paykuna riki chay munaychakuyta qallarqaku chay punta chay imperio español chay tiempokunapi había imperio español, imperio francés, imperio inglés, imperio alemán chaykuna kakurqaku riki chay independencia nisqanpi riki tikrakunku pero chay empresakuna hinallaraq riki existen kunankama tukuy rikchaq sutiyuq riki huk sutikunawan pero capital Reino Unido, capital estadounidense chaykuna kay Perú suyupi munaychakuchkanku. Bueno, chaymanchiki rirqa hina chaypi riki kachkaptin kay audiokuna rikurramun kay queridanwan riki chay amadanwan chay kuyay warmayananwan riki pakan pakan warmayananya kanpas mana riki sumaq warmayananchu chaywan chay audiokuna kallpakacharuptin riki chay mama Boluarte qayachirqa qayna punchaw riki chayamuspan parlarirqa hinaptin riki renunciarqa riki hinaptin riki altuchallapiña umayuq qasqutapas chutakacharisparaq hasta último mensaje a la naciontapas qurqaraq chisi riki chay mensaje a la nación quykuspan riki renunciaykurqa riki carta renuncianta presentaykurqa kunan riki altupi umayuq altupi qasquyuq riki lluqsirun ¿Por qué imaynanpi? Porque kunan punchawmi riki a Congreso de la Repúblicapi riki chay desaforo nisqanta riki ruwananku karqa chay ruwaruptinqa kay tayta Otaro riki lluqsirunman karqa pinqaypi riki pinqaypi hinaspaqa manaña riki funcionario kutiykuyta atinmanñachu como ministro kunanqa riki como renunciaron entonces quizás riki yapa chay cambio de ministros kanja hinaptin chaypi kuti imaykunqapas disimulado riki taksa cargoman riki taksa cargoman otro viceministro ministro chaymantaq chayna subir imanqapas yapa pero kunan riki chay renunciarunña más bien chay ley más bien manaraq manaraq kayna kutiykuchkaptin hapinmanña wasipiña tiyachinman kunanqa kachkan pim otro chupamedias otro mama Boluartepa limpiaqnin kay tayta Gustavo Adrianzen paymi riki karqa Relaciones Exteriores chaynataq riki kay Nariquiao kay embajador payqa ONUpi ima nirqataq llaqta runapa contranpi rimarqa chay llaqta runakunaqa chay protestaqkunaqa tukukuna nispa nirqa wawqichallay panichallay kunanqa pay ministro kunan imanintaq primer ministro pay imanintaq kunan kay mama Boluartemanta mama Boluarteqa Santa Paloma mejor que Santa Rosa de Lima, mejor que María Teresa de Calcuta, mejor que todos los santos y santas del mundo, mama Boluarteqa nispa rimakachan. Pero mana chiqaptapuni chaynatachu, pero chayna ninallanñay faltarqa. Chuya chuya mamacha Boluarteqa alli allin panicha mana ima huchayuq payqa inocente Blanca Palomita. Chayna defendispanmi kunanqa yaykurun como primer ministro. Riki kay qayarunña riki ña nombrarunkuña pikuna qatiqninkuna kanqa kay premierpa, seguramente kay punchawkunapi riki Congreso de la Repúblicaman rispan chaypi presentakunqa. Hinaspa riki kaykunam kachkan rurayni, ya kaykunam ministro qatiqniykuna, chaynaqa riki llamkanaypaq ya dejallawaychik nispa permisaku riki yaykunqa Congresoman rikaw. Y chayna pasakunqa. Ya kachkan kay tayta Gustavo Adrianzen, payñam chay Matarola Otarola paypa reemplazon wawqichallaykuna panichallaykuna. Chayna kay willakuykuna willakuykuna puririn wawqichallay panichallay kaymanta tukunanchikpaq kaypi nichkan rikaw Alberto Otarola, chay Matarola riki renunciakuruspan chayman rirqaraq chay juramentación nispa riki mana pimantapas despedikusqachu, mana pitapas saludayta munasqañachu. Nispansi uyantapas wischu kacharisparaq ripuchakunman kasqa wasinman wawqichallay panichallay. Chaynata rinku rikaw, se fue sin saludar. Se fue sin dar la mano. Se fue como un majadero, es un desubicado, es un creído nispa tukuy chaykunata publicamuchkanku wawqichallay panichallay. Allinpaq cambiaykullanku, allinpaq. Más bien justiciana watuchachun chay tayta Otarolata riki. Maypi chay justicia, maypin chay justicia ruraqkuna, chaykunapas puñukuchkanku rika, mana justicia rurayta munallankuchu. Bien, a ver, kay FMnchikchusmi ripukun wañukun, kunallan rika chaykunasunchik. Imay chay pasakuchkanpas FMnchikwan, si pues, justamente FM riki wañuchakusqa, ripuchakusqa. Bien, entonces kay redes sociales nisqallanpiña ya tukupachaykusunchik wawqichallay panichallay. Único redes sociales tukupananchikpaq. Bien, hinaspaqa riki, a ver, imawantaq tukupasunchik kay programanchikta 9 de la noche chay horallata riki tukupasunchik kay programanchikta, son prácticamente 8:40 de la noche. Chaynata riki kay Junta Nacional de Justicia chayta yachasqanchik hina riki qarquyta munachkanku kay Congreso de la República paykuna ama qarqurachikunankupaq imata rurachkanku, paykuna riki presentaykunku acción de amparo nisqanta. Chaynapi kay Congreso mana paqarin kay Junta Nacional Justiciata riki justiciapi llamkaqkunata qarqurunanpaq, porque paqarinpaq citasqa kachkan kay Junta Nacional Justiciapi llapan llamkaqkuna qarqunankupaq. Hinaspa paykuna kay Congreso de la República munasqanku runachankuta, runankuta paykunapaq llamkaq runankuta churaykuyta munachkanku. Anchay churaykunankupaq riki kay Junta Nacional Justiciata riki wichichiyta munachkanku. Chaynallataq chaypi llamkaqkunatapas riki qarquyta munachkanku riki. Kay Congreso de la República chay imapaqtaq kay servikun, mana imapaqpas servikunchu kay Congreso de la República ri wawqillaykuna panillaykuna. Chaynam kachkan, chaynam pasakullachkan riki wawqillaykuna pallaykuna. Hinas mana chayllachu chay Junta Nacional Justiciapi kaq wiraquchakunataya 10 wata. Chaynam yaqa llapan Otarolatapas mañachkanku 10 wata. Castillotapas mañachkanku 10 wata. Chay tayta Lagartotapas igual 10 watapaq mañanku inhabilitación nisqanta. Chaywan riki kunanqa vengakuchkanku rikaw. Imapaqma mama Binavenasninchikta, Patricianchikta, mama fiscalninchikta qarqurunku, chaymi kunan paykunatapas qarqusunchik hinaspa riki manaña nunca cargo apananpaq riki firmaykusunchik, chay puñukunqaku, waqtapakunqaku wasillanpiña mana llamkapakuyta atispa. Chayman riki paykuna yaykuyta munachkanku riki wawqichalay, todos venganza política imaraqma haykaraqma kakullanqa wawqillaykuna panichallaykuna. Manam chiqap justiciachu, sino todo es político. Todo es ima niswantaq chay hacha ruray wawqillaykuna pallaykuna. Llapanmi chay hacha ruraylla. Chaynam kachkan riki wawqichallay panichallay kay Congresomanta kay atiysapakunamanta rimarisqa. Chaynaqa riki wawqillay panillay kay programa avanzarinapaq, a ver, más willakuykuna riki, más willakuykuna chaykaramuchkan riki wasichallaykiman llaqtachallaykiman kay Radio Jarivento 106.5 FM nisqan wayra wasintakama. Pero ichaqa kunan ratopi cortakuykullan riki chaynaqa lluqsiykamuchkanchik simplemente plataformas digitales, redes sociales chaynintakamallaña. Son fallas técnicas, pues wawqillaykuna, pues fallas técnicas hinama chayna a veces riki técnicamente fallaren riki kay wayra wasinchik hinaptinqa riki mana ima ruwaytapas atikunchikchu. Paqarinkunapañacha allichaykusqa kakuchkan kay transmisión de FM nisqa. Bien, a ver, kachkanraq willakuykuna, chaytay avanzallasunchik wawqichallay, panichallay, rimarisunchik riki kay Huamangapi riki hapirullanku kay personal de serenazgo iskay wiraquchakunata. Chay wiraquchakuna riki wawqichallay, panichallay, celularta callekunapi suwakuyman riki ocupakullasqaku rikaw celularkunata riki callekunapi paykunaqa riki pimantapas maymantapas kitaykarisqaku. Chay riki huk alerta de central operaciones nisqanpi riki chay serenazgokuna qayakuyta chaskiykullasqaku a través de la Gerencia de Seguridad Ciudadana y Defensa Civil de la Municipalidad Provincial de Huamanga hinaspata riki kay Policía Nacional Perú paykunawan kuskanchakuykuspa riki lluqsillasqaku chay operativo nisqan rurayman hinaspa hapirullanku riki iskay wiraquchakunata hinaspa paykunata tumpaykullanku qamkunam chay celularta riki ñanpi pipata maypatapas kitapuchkankichik nispa. Paykuna riki purisqaku kay moto lineal, moto lineal placa rodaje 4410 XB, chay motochapi puristin riki callepi mana cuenta ukuchkaspalla celularwan parlaqtaqa mismo aptarikun riki rinri rinrintintaraq. Hinaptin chay hapiruspankus paykunapa tarin paykunapa makinpi riki tarinku celularkunata rikaw. Chay hukninqa warmachalla kasqapas 19 años, 19 años. Chayqa riki chay wiraquchakuna chay huknin warmamanta riki suwarusqaku celularllanta rikaw. Maypi chay último suay ultimota suwarullasqaku manaq chay serenazgo interveniykuchkaptin kay puente Enace nisqanpi chaymanta riki chay puente o parque el avión, mana puenteñachu astawan parque el avión chayman riki pasakunmanku kasqa ya policía chaynallataq serenazgo comisaría paykunañataq riki kaylawnинta waklawninta muyuriykullarqaku hinaspa riki hapirullanmanku kasqa riki kay mana allin suwakunata mayna allinraq kanman kayna riki hapiykarichkanmanku chay suwakunata hinaspa uchku wasipi tiyachichkanmanku pero astawanqa riki hapirullanku hinaspa paqarin minchantinqa kachaykamunkuña hina hina chay tutallapas a veces kachaykamunku tinqa yanqapaqya hapinkupas chayna a veces pasakun o juez o fiscalpas kachaykarachinpas chaypas pasakunta mana riki uchku wasipi chiqaptapuniqa tiyankuchu porque sichum tiyachinmanku hinaptinqa riki tukunmanchiki aw menosyanman riki chay mana allin suwakuna riki aw kunanqa manayá menosyanchu astawanqa chay delincuentes astawanraq mirarikuchkan wawqichalay panchalay mirarikuchkan imapas hinaña tanto delincuencia to asaltos chaykuna kay Huamanga llaqtapipas. Mientras chay huknin viceministro de Seguridad Ciudadana nin no país Perú es país más seguro del mundo nisparaq. Chaypiqa manam ni chulla imaykitapas pipas apanmanchu hawkam churarayakun semanantin killantinpas ninallanña faltarqa. Chay nichkarqani chisi riki maypi chaypiqa kay wiraqucha yachan. Manach Perú llaqtapiqa yachanmanchu otaq militar como jefe seguridad ninwan riki muyuykachikuspa purikun hinaptinqa pima asuykunqa suwapa chayta manchakun riki asaltan ya ves ñuqataqa may asaltawankuchu qamkunaqa yanqam asaltawan asaltawan nispa rimakachankichik ninallanña faltarqa wawqillaykuna pallaykuna. Pero ichaqa chiqaptapuni nirqa riki Perú es el país más seguro de Latinoamérica nisparaq. Perupiqa manam suwa kanchu nisparaq. Bien, wawqillaykuna panichallaykuna. Bien, wawqichallaykuna panichallaykuna chaynaqa tukupayninman riki tukupayninman manaraq aw kachkarami huk willakuykuna mallay mama ñuqa tukuymanña yaykuyta munallachkasqani. Astawanqa riki FMnchik ripukuptinmi riki tumpata aceleraykuchkanchik tukuy tukuy chakichayuqllaña riki aw. Kaytaq riki willakuy chayarimun como chistinachu kay, ciertochu kay, llullachu kay, imaynaraq. Huk wiraquchas wawqillaykuna pallaykuna churachikunman kasqa 215 vacunata, chay COVID vacuna, chay millay peste unquy vacunata, 215 kutita churachikusqa chay vacuna. Maynata chay tipatyachikurqa riki sapa killa imañachik chaynasu churachikunanpaq. A ver, watantin haykamaw unos 360 días, 365 días. Entonces, sapa semanachik ya desde chay vacuna kasqanmanta churachikunman karqa, sapa killachu churachikun, mana chaytaqa willawanchikchu, pero ichaqa según kay publicación hina kay wiraqucha riki tantollay tanto vacunata churachikusqa. Payqa may llaqtayuqmi? Alemania llaqtayuq. Hayka watanpi kasqa kay wiraqucha? 62 watayuq. ¿Ah? 217 veces, 215 veces kay jovenpiqa iskay publicación kachkan. Mayqinña kanpas, pero igual, iskay vacuna diferencia, hukninpi nin 215 veces, hukninpi nin 217 veces nispa. Bueno, maynin mayqin kaspapas iguallami, iskay menuschallami ka o iskay yapachalla. Entonces kayta publicaykaramunku kay The Lancet Infection Diseases nisqan chay hatun revistapi. A propósito chaykunata riki churachikunku riki aw publicidad, puro publicidad kay riki. Hinaspa riki nin manam imapas haykapas tanto tanto vacuna churachikuchkaptinpas paytaq pasallanchu. Astawanraqmi mas qhali qhali kachkan nisparaq. Bueno, mana riki kayta paykuna publicaramun nispaqa chiqapaña pasachichkanku. Pero ñuqallayqa manan chayta creenichu riki aw. Porque imaynanpitaq tanto tanto vacunachikun. Chaychiki llapa llaqta runataqa riki kuti kutiris vacunayta munachkan chay wiraqucha achka achkata vacunachikun chayraq qamkunaqa apenas tercer, cuarto, quinto dosisllapiraq ya sunsuyachkankichik ni. Ay, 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 chaynan chay pasakuchkan wawqillaykuna pallaykuna. Chaynan riki chay pasakuchkan. Chaynallataq riki kay Defensoría del Pueblo nisqanmanta kay willakuy chayarimun. Kay riki pasakuchkan Yunka lawpi. Kay mama Jessica ta, a ver, Tsamajay, paymiki kasqa kay Awajun llaqtayuq. Ay, paytaq riki wawqillaykuna pallaykuna amenazanku wasinmanpas riki chay mana allinta wischuykarinmanku karqa riki aw ataque nisqan chay ataque a su vivienda nispa churaykaramunku. Chaysi pasachkanmi riki kay mama Jessica Samajin nisqanta. Hinaptin riki kay Defensoría del Pueblo chayta riki hapirillan, hapirillan. Hinaspa riki nin kay mineros ilegales paykunam riki amenazachkan. Imaynanpi como líder, llaqtan líder hinaptin riki ama chayta ruwaychikchu nispa riki o denuncia imamanpas llaqtaypim kay minerokuna mana allinta ruwachkanku allpa pachata suwakuchkanku hinaspa qachachachkankuraqta nispa riki rimarikuspa willakunman karqa anchaymanta pacha riki qamqa imatam willakachakuspayki purichkanki nispa riki chay mineros ilegales riki amenazanmanku kasqa. Chayta riki ña yacharunña Defensoría del Pueblo wawqillaykuna pallaykuna yacharun. Hinaspa riki qayachkan Ministerio de Cultura nisqanta, qayachkan wakiq institucionkunata kay panchanchik defendinankupaq. Kay panchanchikta defendinanku riki wawqillaykuna pallaykuna chiqaptapuniqa. Utaq riki chay mineros ilegales chaykunata ya chay zonapi kaqkunata riki chinkachichunku huklaman riki apachunku uchku wasimanpas apachunku por delito. Pero astawanqa manay chayta ruwankuchu, chay wiraquchakuna qhali qhaliraq kay panchanchikta wañuchiyta munallachkanku. Manay chay allinchu riki wawqichallay panchallay hinaptinchik karqanchik kay Defensoría del Pueblo ña riki yacharullanña hinaspa riki mañachkan ayllunta chayntaq kikintayá comunidadnintinta waqaychachun Estado nispa. Chaymi hayakuchkan organizaciones de derechos humanos nisqankunata, Policía Nacional Perú, Fiscalía, Subprefectura Provincial de Condorcanqui, paykunata mañachkan de Defensoría del Pueblo. Qamkunaya wiraquchakuna, qamkunaya wiraquchakuna, chay mana allin runakunata sancionaykullaychik. Nispa amataq riki chay panchanchikta ni ayllunkunata imapas haykapas pasananta dejallaychikchu nispa riki cartawan riki rima rillan kay Defensoría del Pueblo wawqillaykuna pallaykuna. ¿No? Kaypi nichkan misti rimaypi aw, los responsables se permita sancionar con sanciones efectivas y ejemplares nisparaq riki aw. Chayna pasakullachkan wawqichallay panichallay. Chay mineros ilegales, chaykunapas otros delincuentes. Mana allin riki runakuna, otros delincuentes. Chayna pasakullachkan wawqichallay panichallay, chaynaqa a ver kay último willakuy riki kay rikaw, chaymanta tukupachkasunchik. Paqarinpaña churakuykusa wakiq willakuykunata rikaw. Entonces, a ver, kay megapuerto Chancay, chaysi riki ña kachkan 70% de avance nisqanpiña. Faltachkan 30%, entonces yaqa tukuykuq hinallaña kachkan rikaw chay primer planta nisqan riki wawqillaykuna pallaykuna. Chayriki imaynapas haykaynapas kay diciembre killapaq tukunanña, chaypi riki kanqa hatun huñunakuy, chay APEC nisqan y chaypi riki entreganqa rikaw chay chinokunapas hamunqa. Chay empresa kasqa kay Cusconchik sutiwanraqmi, ¿no? Empresa corporativa Shipping Josjo nisqanraqmi kasqapas. Sutinchikta aparukunku hinaspa chaywan riki a nivel mundial paykuna empresantapas kichakuykunku. Imaynanpitaq mana paykuna kikinkupas sutichanwanchu riki, a ver, chay empresakunapas kichanku astawan kay Perú llaqtanchikpa chay sutinkunatara apakunku riki aw, porque achkaqmi riki aw, kay Perú llaqtanchikpa imachankunatapas apakunku hinaspanku riki empresakunata kichakuykullanku. Chayta riki kaqlla rimarina kachkanqa ima empresakunas kay Perú imapas kapuqninchikkunawan empresata kichakuykunku. Por ejemplo, chay Kuka Quintucha, chay Kuka Quintuchapas riki kachkan chay zapatillas Adidas nisqanpi riki, Kuka Quintucha chay kimsa llaqicha riki. Y chayna riki achkaqta qhawarisqaqa chayna kachkan mana chayllachu, mas kachkan wawqillaykuna, por ejemplo, Puma, Puma, León Andino, chayqa riki kay Andes lawllapim chay machuqa riki kawsan, mana huk lawkunapiqa kanchu. Chay león nisqan chay africano chaykunaqa riki huk lasikunan chaykunaqa. Pero chaqay huk otro marca de zapatillas Puma nisqa, ¿no? Kunan kay empresa de megapuertos Chancay niq ruraqpas, huk empresa Josjo nisqa, ¿no? Josjo sutita apan. Bien, mana chaymantachu criticanayaq karqa, astawanqa riki ñas tukupayninpiña kachkan, ya 70% de avance, kay wata riki tukunan munay manamuni qallarinanña riki llamkayta, hinaspa llamkastinña riki qipan lawkunapi yapapanqaku masta riki chay hatun buquekuna chayamuspa chay tiyaspan chay riki chay llasay llasay llapa cargakunata riki descarganankupaq, chay riki único agua Europapi Mexicollapi chayna machullay machu puertoqa kan, chaytaqa nirqanchikña riki, pero yapachaykusunya único Europapi chaynata riki hina Chinapi chaynata riki Estados Unidos y México chayllapi hatu hatun wakna puertokuna kan, hinatin kunanqa kay Limapi riki, kay Chancay lawpi o Huaral puntachanpi riki chaypi machu machu puerto riki wawqillaykuna panichallaykuna rurachikuchkan. Chay mas machusuraq riki kay Callao nisqanmantaq, Callaoqa riki uchuychalla wawqillaykuna pallaykuna quedaron kay megapuerto Chancaywan tupachisqaqa. Bien, entonces chay avanzachkan, avanzachkan wawqillaykuna panichallaykuna chay megapuerto Chancay ruray kay China Cusco Shipping chay riki rurachillachkan. Bien, wawqillaykuna pallaykuna kunan susiqa riki ya tukupayninmanña chaykullasaq. Más bien imaynanpa apuram tukuchkani porque kay ichapas riki kaqlla enlaceta ruwaruswanpas nispa kutiriykamusunchik otro media horita más, pero mana chayqa riki ya paqarinpaña riki kutiriykamuchkasunchik más willakuykunata qhiparikuykuspa riki wawqichallay panichallay. Chaynaqa ripukullani pasakullani ari chay maskaymanta nispa panichanchik maskaymanta nispa manaraq ima noticiapas kachkanraqchu, pero hawan hawanlla uyan uyanllacha kachkasunchik chaymantapas qamkunaman willarimunaypaq. Pasakullani.